Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, di kay agbuteng basit nga arban ko, tapagayatan ni Amayo nga ited kada kayo ti pagarian. Ilako yo amin ako kwayo, ket ilimosyo ti paglakwan yo kadagiti na panglaw. Isaganaan nyo dagiti bagbagiyo, kadagiti supot adi marunot. Ken ti di mapukaw a kinabaknang sa dilangit. Tasadyay awan makaasideg aman nanakaw, ken saan abuuten, tano sa dino ti ayan ti gaming yo, at damit ijay ti puso yo. Masapul asisa sagana kayo latta, tati uray anya amapagteng, kanayon asibabarikas kayo, ket sigagangat dagiti pagsilawan nyo, akas kadagiti adipen amang paspasungad ti among da anapan nakibuda. No sumangpet ket agtugtog, dagdagusen da nga ilukat ti ridaw. Nagasat dagiti kakasta nga adipen asiririing ken sisasagana amasangpitan ti among da. Ibagak kada kayo, barikesan nanto ti kawis na, pagtugawen nanto ida iti panganan, ket serbian nanto ida. Nagasat dagita nga adipen no masangpetan na ida asisasagana, uray no sumangpet iti tenga ti rabii wenno naladla daw pay. Amwen nyo daytoy, no ammo ti ama iti pamilya ti oras aya ay ti mannanakaw, di na italok aserkan ti mannanakaw ti balay na. Kastamet kada kayo, masapol asisasagana kayo latta, tao mayto ti anak ti tao, iti oras adiyo ipagpagarop. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Awan madlaw yo. Awan. Umpay ganas. Idi Biyernes. Ada panak ng bless ijay tagudin. Ta idi pa ila ang June. June, December sa pa ila di last year. Iba ibagbagadan apo blessam tuman je pwestumi. Kunada ijay tagudin. Kawan angam ing kaipakada ijay padi ijay nga ada agpabless kayo ibagayo nga siyak timang bless no kaya iyo no palubusan na no saan aka isuda wan apo napandem pakada idi umasidagan apo ipalagip mi tay blessing ditoy asidag ti ijay ayan ti anya nag flying bee diyan ti gasolinaan di tagodin wan mayak to naka-schedulean napanak met ay di blessak gayam dagitay pagkirkiran ti kuko, pagpapukisan, dagitay pagpukisan ti kiday, kada pagparot ti kiday, ada pagmasahyan na, ada pay dagitay pagkiskis ti rupa. Kapadasem apo kung ada idinalpas ti blessing ka free, da ito, igapota kaluklukat, aywan ada day pangyusukam di rupam, picturen na, kasta karugit ti rupam apo kano dalusam ikatem ami, kay ikatem tabuo nga rupa kaun kunak. Kidi ko ako lapadasi anya ti kaya mo apo ikatenta dagita walls ay haanen na bayag agpamasai ka ay haan anya nga rod nagpa-facialak nakabaybayag nakasansaniit mo no nya dagita panday kabil idi agawi dak kita ijay rear mirror gimapo ak mga ta kung konak sumangpetak iti kumbento ikita-kita ka dagiti kabalay ko awampay mangpampansin mo ako hoy anwan madlaw yaw ko anya di apo nagpa-facial ako ay awampay ganas awampay na napangkam nagtennis so nakseten baamtan so, marunong aldaw na pangkam nagtennis nakseten baamtan awampay nakadlaw met nagpicturag insebkon takit kita tulat na sisyakon kunada no when we talk about people kunana di ada pagsasaw ti English nga when we talk about people you have a low mind. No kumano no ti among nga sarsaritaan ka about ti tattao may panggap ti tattao nababa no nga klase ti panunot utek ti daking ka. When we talk about news event kunana no ti sarsaritaan tayo kadagitay damag event dagitay mapaspasamak you have an average mind. Kalkalaingan na. When we talk about ideas kunana you have a great mind. No ti pagsarsaritaam no ti ammom nga istoryaan kadagitay idea no kas ano
adda kan medyo nga to nga klase ti panunot. Iso nga ammo yun. Natalaka aruba ti pampanunutin nyo, luik kayo. Dayay. May isa dayay. Kunakmat, kanyak da ito ti spirituality tayo, ti spiritual life tayo, the same. When we talk about people, very poor spirituality. No ti ibagbagam, no ti pampanunutam, ore may kamakimisa, kati pakarikrikotam ka, dagiti kakabsat mo, dagiti biyag ti kakabsat mo, nakarabrabaw nga pamati. Ti business mo kamapan mangi warwaragawag, dagita pagkapsutan takabsat mo, poor. Narabaw launay. When we talk about nyanaganan, dagitay devotion, religiosity, no anya dagitay makwa tayo, you have an average faith, para kanyak dati interpretation ko mat, imbasar ko iji ko pagsasauda ti English. No tikit kitaan tayo kaditay devotion tayo, dagitay aramidan tayo, na average di jay pamati. Ngam, no ti pagsasaritaan tayon, kakas ano ti pannakilangan ni Apo Diyos kada tayon, kadagiti event ti panagbiag tayo, ma-integrate tayo, iti pamate tayo, di kararag tayo, kamariri na tayo, ti garaw ni Apo Diyos kanya tayon, naununagan nga level ti pamati. Medyo nakaunagan, dayjay level ti pamati. No, mabasa tayon dagiti event, mabasa tayon dagiti banbanag, iti biyag tayo, nga pannakilangan ni Apo Diyos kada tayon, umununagan dayjay level ti pamati. Hanyo nga malagip nga anniversary idirabi nga dandanikam nagkita kin San Pedro nga pinagsublinak. Agtudtudo, kas taman dirabi, nagtudtudo diya dinaratakas diya man titudunan. Pagaman, bag! Kunana, so, wana, nanalpaak ni Rupaon. Hindi ko ang kakunak-kunak mat ni mayat. Thank you Lord, awan ti natukol. Awan ti kuan, kaisi ti kunak. Panunutak talugan, bay amon. Panunutak no kuan, ada regret mo, bay amon. Nalpasan, pag panunuta mo. Kaisi ti kunak ka, sometimes ni Apo Diyos, aramidin na dagijay, tapno riingan na tayo. Iso ti kunak ka, the most meaningful year of my life is after my accident. As a priest. Kala ko mati kadakkelan ti kamayatan ti meaning ti panagbiag ko after my kalpasan di aspadi ka idi na disgrasya ako napaya napatag magayam ti biag, mabalim mga alwadan gayam ti biag, dagiti banbanag ka at the meaning nan. Iso nga ti pannakilangan no daduma ni Apo Diyos kanya tayo, no basaan tayo, no naununag di pamati tayo, mabasa tayo, aggargaraw ni Apo Diyos kanya tayo. Nyo daduma matrigger tayo. Di Biyernes. Malam. Ni magamin man ng Imelda, madamati project tayo, mararamid di hall, naggapuan na di pinag-project tayo. 255,000 piman. Larugyan nyo latatahulan ko na. Rinugyan damat. Taday jay, pagbayad ti labor, dyan agaramid ti tugaw, tamada mga mararamid ti tugaw, adamot nangikari nga nasaya at ti puso na kunana, apo syakton ti mang bayad day jay labor. Erogimi nga rudan, uwan, enrogimi mat. 255. Uri ka da umutangan nga mabayadan ko na. Ada pagut utangan mi nga mabayadan. Diyan mo anan nang tumalagip. Kaya di ko impakita na, apo da ito ilati kwarta nga nabatin. Kaslangay, awan ti intensyon ko, awan panunot ko, kaslangay nagkibba jiban. Ala, basitan. Nagdanagak man. Kala, apa nga kasla nagkibba-kibba, yun o agkibba. Nagrekab-rekab, sa bali mo no, nagrekab-rekab na ta in love day jayan. Nagkibba ji panunot ko, hindi ko ang kunak na panak naglualo, agkarkararagak iji prayer room. Huway, tisal salud-sudak, pangalaak, haan. Awanan, haan. Sino umangtid, hanga din ti karkararag ko. Ti kararag ko, apaya apo nga kasla dadanag ko. Naggapuan na day nga danag, kadati-dati ka. Agtrab-trabaho ak nga mangrugrugi kada ko ka awammet. Apulos tinamnamaek.
Naggapuan na dayta nga. Naggapuan na dayta nga. Buteng, kadati ka awang kanyak dayta ko na. Karkararag ko, kabigatan na, di kalmanan na pangkam. Nalpas ti ponpon di galimuyod ta, da pala di abro di pa di da. Intaman ag tennis, kunak kini hasen ta, da ayam na no next week. Nga pang kami nag-train. Ngam kabayatan nga mapang kami, ada na awat ko nga email. Ngam ijay cellphone. Kunana, apo, receive our blessing. Kunana, kadaan nyo. $300, that is 16,000, I paid 16,000 something. Kita nyo, isuti kong kunakin apo dyan, sorry Lord, apay gamin nga agdanagak. So, sorry apo, apay gamin nga agnerbiusak. Which is kasjay no daduma. Hindi ko ang kunana apo, adda jikas mo. Adda. Isend min to, handa pa yung nga-insend ang, dadya nga matrigger nga min no daduma. Kasi di pamati no daduma. No ti pampanunutan tayo katattao, nakarabrabaw a pamati. No ti event ti panagbiag tayo, nagrabaw a pamati. Kas pangarigang ko we have problems. Yes, we all have problems. At daming problema tayo. Ngam no garawan di problema di pamatim narabaw pa ay. Adda sakit mo, adda aming sakit tayo. Common lang ang sakit tayo, sakit tinakam, apaya. Dati malmalpas nga uong timpadawa na kanyam. Oy, nagado uong may, manukatukad di yung uong min, yati ko na yo. Anya, uray, ngam no natibkar di pamatayo, uray di sakit tayo, uray di problema tayo, mabalin nga, pakakitaan ti pagdaydayaw kini Apo Diyos. Apaya, nagsaksakit ka, kahaan nga magaraw di pamatim, natibkar di pamatim, makapagkararag ka, inspirasyon ka kadagiti daduma. Nga kabailam pay laeng ti aglualo, na unaglata di pamatim, uray no agsaksakit ka. Nakarabrabaw nga pamati, no agpabasol ka. Anya ti pabasol. Narabaw nga pamati, no nagkamata ka, nagado nga bakes nga agkamata, apay nga siyak pay laman nakimisa. Kumukusilap kamatata. Nagado nga kuton nga agmangmang, apay nga siyak, chismusa kamatata. Agpabasol. Uno saan mo masolbar ta sa kimon, imbes nga kaunagam ta pamatim, agpadoktor kanti pagpabasulan di ka arubayo, talaga, adamun-munyi ka na day jay. Diya mo no naggapuan na, no, birok kayo, no, masilag, na niya tan. Agpabasol ka, narabaw day jay. Ngam uray di jay, sakit tayo, dagiti pasamak, tibiyag tayo, uray no adda didigra nga umay kanya tayo no natibker di pamati tayo iso da na ununeg. Look at Abraham. Dadta ni Abraham ne nagdakkelan. Kitaan nyo ni Abraham, anya napasamak ni Abraham. Nagururay kunana ingka iti lugar nga impan na di lugar nga disyerto nga nga ammo awan kukwa na di jay naggigyan ti kampo. Nagururay ti anak, takababain kanya dati awan ti anak. Almost 100, dandani 100 ti tawanan, idi aganak ni Sarah, imay ni Isaac. Kanya ti kinati Diyos kanya na alaem ni Isaac, idaton mo. Anya ti inaramid na napan ijibantay. Kabayatan nga sumangsang at daday ti maati nagsakit kini Abraham met. Nagawit dati pagsungrod, ti kasta da agaramid dati kastoy altar, nga kayo ngurunguren da no anya ti mabalita no anya nga klase ti animal no karnero wenno anyaman baka wenno ubing human offering kaumululi da ko na ni Isaac tatang ayan na ngay adda pagsungrod ta ayan na ngay ti maidaton no sikati ama di jay nga agluluwa siguro ni Abraham kasi amuna nga ti idaton na ni anak na. Kung kuna ni Abraham nga insungbat, mangted to ti Diyos nakong, napanlata. Tatan repetan namat, pinungo namat ni Isaac, nakaiddan. Nimat Isaac ti agladingitan, kakaiso na nga anak-nak. Idaton nakpay lagayam, matayak gayam. Ngam di pamati ni Abraham iso ti pagtuladan. Nga dinabayag na nga inururay nga anak na,
kakaisuna, iso ti kapapatgan kanya na, idaton na pala ang gaputi, pamati na kini Apo Diyos. Nga patsyan na, nga mapagungar nanto, patsyan na, nga dakdakkel to ti ited na. Kanya na aramid, idingurunguran nan, anya ti kunana, Abraham hammo nga dangran day ta ubing, nakita kon ti pammatim. Anya timbaganan, nakita kon ti pammatim, timmalyaw nakakitan ti karnero, ison ti indaton da. Nakita ni Apo Diyos ti pamati na. Iso nga rod nga, dayta nga may maysa kunana, dayta panangidaton mo ti may maysa nga anak mo, aganak kan, umadun to ti anak mo. You will become the father of all nations. Iso dayjay kantata yung Father Abraham, amuyo dayjay? Go! Father Abraham, many children, many children. Amuyo ti teknik dagiti memestra. Insuro da di ubing kami dayjay. Apag nalpas ti flag ceremony, agpakanta, dandani may nga oras, o di isupay. Father Abraham. Dayjay kantada. Kaya iso dayjay kang kanta, Father Abraham. Gaputi panangidaton na, gaputi pamati indaton na, di may nga anak na, nagbalin nga ama ti nga lubungan. Naununag a level ti pamati. Kaunagan atukad ti pamati. Kas jemat kanya tayo. Anya ti danagan tayo. We have sickness, ada sakit tayo, ada problema tayo, ada didigra ti biag tayo, ngam no natibker di pamati, saan ang magunggun, saan ang magaraw. Dahil ti naununag nga klase ti pamati. Iso nga rod nga idi, nagkibba-kibba di barokong ko taawanan ti pagpatarbaho ko nak, apang ko sinaludsod, apay apo nga agdanaga muteng ka dati-dati ka awammet, dati-dati ka ikat katawak laeng. Huwag kasi garawon na ti biag tayo. Sometimes itid na dayjay. Tapno, no daduma, dayjay testingan na ti pamati tayo. Nung nadalabasit, imay ti biag mo kayo complain, ikumkumpiram ta biag mo ti sabali, apay nga nagasgasat dangam siya, apay nga siyak ti agsakitang nga kararabawan. Kararabawan nga klase ti pamati. Ngam no, adda na unag nga pamati kini Apo Diyos, uray masubok ka, haan nga magunggun day ta pamakaslakin ni Abraham. Kaanya ti magungguna tayo. Iti ebanghelyo kunana, agurnong kayo iti supot nga saan nga takawen, saan nga marutrot. Dayto nga supot isunto ti gameng yo ijay langit. Nda kay mga taga Salcedo no supot kunana, automatic magamin di utag kyaw. Diyos ko, di pa nalnalpas ti pasken nakaiduling kan pansit ken cake naglaok di na imululo kasano pa nang kakaan mo nga rotatadata di yang magiti pampanunutan nyo nga supot sa dilangit nga anya dayjay jiki no ma-integrate mo di biag mon di pamatim ke agserbi ka nga addaan puso ken ni kabsat mon isu day tatigameng mo sa dilangit. No ni Apo Jesus ti kang runaan iti biag mo nga addaman panubok, addaman problema, addaman pakarikutan, pakarigatan, ngem ni Apo Jesus ti kang runaan nga gameng mon, dayta ti supot mo sa dilangit. Nga isunto, nakaraman tayo di ingkarina nga pagarian nga naragsak. Isu day ti mangidalakan niya tayo. Isu nga tingtingitingan tayo, akas ano magkaunag di na espirituan nga panagbiag tayo. Nakalabel pa ila ti tao, nakalabel pa ila ti pasamak, guno addan kini Apo Diyosan. Ngam amuyo ti pamati kakabsat, tapno umunag ti pamati, haan nga overnight, nga nakimisa katatan na unag to pamatik no bigatan haan, praktisum ti inaldaw. Ag-decide ka, Apo, agayatak tatanga aldaw, paunagag ti pamating aldaw, kastan tuman no bigatan. Sanayom iso ti agbalin nga wagas ti panagbiag mo. Ngam no na minsan ka nakimisa ka na unagan, ahaan, nga mabalin akas jay. Ibiyag mo nga kanayon dayta pamatim, ag-decide nga, ag-desisyon nga napakumbaba tatanga aldaw. Ag-desisyon nga managayat tatanga aldaw. Inaldaw nga kari. Inaldaw nga panangipadas. Ngam ti karo na magamino daduma, habang nga padpadasem mo ti agsingpet, umad-adumat ti trabaho ti demonyo nga manggulukan niya tayo. Ngam masapol nga ag-decide tayo. Na madanon tayo dayta nga pamatin, ay Apo mabasa tayon ti panawen,
Makita tayon ti panawan, oray dagiti pasamak ti biyag tayo, agtrabaho ni Apo Diyos. Kitaan nyo ni San Antonio di Padua, agkarkararag, awan mamatpati keng kuana, napanjiigid ti karayan, naglualo, dagiti ikan nagtimpaw da nga dimngeg kanya na, idi mo di dinaratan di rabi madama nga magmismisa kami, idi kinantami ti say santo, adda nakimisa kada kami nga tikka, santo tikka kung kuna santo sa tikka kung kuna namad kanumadit pamati bisay binansag muna apay basol na nga iso sa una idinalpas ti santo nagulimekmetan kita inyo kung nakarod kanyada nga oray tikka makimisa nga da pamatim ngam no marurod ka no awan pamatim bisit ko namhaan. Apay nga nagbalin nga bisit na itat isugad ti sa una. Kita nyo, uri gayam tik ka makimisa. Nga, no, basa makauan tadagiti nga ron, uri roroot, animal, baybay, langit kendaga, daydayawan nyo ti Apo, kunana nga ron, iyay salmo. Amin-amin ka, daydayawan nyo ti Apo, kunana nga ron. Ngam no sa bali di pukos mo, no nababa di pamatim, adayo nga marinam, nga adda ti Diyos itibiyag mo. Uwan kakabsat, padas, awis panangibiyag, karit na nga panangbigbig ti kadda ti Dios, oray pay kadagiti problema, oray kadagitoy no han nga magunggon di pamati tayo, tumubtib ker dayta a pamati.